tawla ye pamjaban na kui han sin haina basulai ko nga mo tarai matam do di ki lang sisul kan ni banda kaya tan ang isa sa susang moy jing arang ataw sabab ko ko kali ni kudai kamaro dam kamaro nangaro dam ko jing to no sin ang ta ko hana di ang ne nang hata to sin ang matang ko ka din ang ko roi ko haina hojik to ko hojik pangsu maya pun maksudnya kami ramai ko hojik lu ugi ramai masih to ko tat yang tan na kui na magi tudam sa kamaro ang ko to ne aduna mayam objection dio matam sisi matam mo le mayam tam na hasan ni sa mayam lagi ni mayam khumja laga na like pura lai ni like anu to bosan paduna te ko wa tin jala sa sa haisa le duna te ai pam di mayam jing ni puna wakal ta bin na ba ai sanarwal sanalamda ai pana ipuna sige yombalon sa kun na khangwa adu ikara ni ko na dumai mun na khang ta ra de ko ya hura ko dorban tunga la ka doi ba isa ji su su ai ko na so aba su ma sing lam ni lam tin ko ngam doi